Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн ҫапӑҫса пуҫӗсене хунӑ салтаксене асра тытасси кашнин тивӗҫӗ. Ҫӗнтерӗве чысласа чылай ҫӗрте палӑксене тирпейлеҫҫӗ, ҫӗнӗрен тӑваҫҫӗ. Пуҫаруллӑ ҫынсем тӑрӑшнипе Вӑрмар районӗнчи Кӗлкеш ялӗнче те ҫӗнӗ палӑк туса лартнӑ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма ялта пурӑнакансем тахҫанах кӗтнӗ. Вӑрмар районӗнчи Кӗлкеш ялӗнчен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 219 ҫын тухса кайнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ каялла таврӑнайман. Ҫутӑ пуласлӑхшӑн хӑйсен вӑйне, сывлӑхне шеллемесӗр ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ салтаксене чысласа палӑк лартма кунта 2013мӗш ҫултах шутланӑ. Тӗллеве тепӗр тӑватӑ ҫултан Халӑх пуҫарӑвӗ программа пулӑшнипе пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Вырӑнти хуҫалӑх ертӳҫи Геннадий Ямуков та ку ӗҫре пысӑк пулӑшу кӳнӗ. 2017 ҫулта инициативный бюджетированный программа ӗҫлесе кайнӑ хыҫҫӑн вот Геннадий Николаевич пӗр курса калаҫрӑмӑр. Вот пур возможность ҫакӑн пек тума килӗшрӗ. Смета туса хатӗрлеттертӗмӗр. Пирӗн малтанхи хакӗ вӑл 701 пинлӗх пулчӗ. Ара конкурс материалӗсем хатӗрлесе конкурс витӗр тухнӑ хыҫҫӑн аукционпа пирӗн хакӗ ларчӗ 501 пине. 20 проценчӗ пирӗн халӑхран тӳлемелле пулнӑ, 20 процент сельская администраци бюджетӗнчен, ытти пирӗн республика бюджетӗнчен. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн ҫапӑҫу хирӗнче выртса юлнисен, хыпарсӑр ҫухалнисен, вӑрҫӑран каялла таврӑннисен ячӗсене те ӗмӗрлӗхех палӑк ҫинчи чул ҫине ҫырса хунӑ. Халӗ ялта пурӑнакансем те, килен-каянсем те палӑк умӗнче чарӑнса вӑрҫа хутшӑннисен умӗнче пуҫ таяҫҫӗ. Паттӑр ентешсене сума суса ырӑ сӑмахсемпе аса илеҫҫӗ, пулас ӑрусене мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗшӗн тав тӑваҫҫӗ. Ҫак палӑка туса хунипе эпӗ, конечно, питӗ савӑнатӑп. Пирӗн ялти халӑх та питӗ савӑнать, хӗпӗртет. Кунта тума, ҫак палӑка тума ял халӑхӗ тухнӑ, пулӑшнӑ. Вӑрҫӑра вилнӗ асаттесене, кукаҫисене пурне те асӑнса тунӑ япала питӗ чӗрене тиврӗ темелле. Эпир савӑнатпӑр. Ялта татах та ҫавӑн пек илемлӗ палӑксем тусан, кашни ялтах илемлӗ палӑксем тусан, чысласан ял пӗтмест пуль тесе шутлатӑп. Кӗлкеш ял тӑрӑхӗн ертӳҫи палӑртнӑ тӑрӑх, палӑк лартни пӗрремӗш тапхӑр кӑна-ха. Ҫӗнтерӳ кунӗн тӗлне кунта вӑрҫӑ ачисемпе тыл ӗҫченӗсене сума суса асӑну плити вырнаҫтарасшӑн, тавралӑха хӑтлӑлатасшӑн. Ытларах ӗнтӗ ҫак памятнике эпир шкул ачисемпе пӗрле пӑхма тӑрӑшатпӑр. Ҫуркуннехи вӑхӑтра чӳлмексемпе чечек лартнӑ-ха эпир кунта пӗлтӗр. Но кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ ҫак йӗри-тавра чечексем лартасшӑн, йывӑҫсем лартасшӑн ҫак пуҫне хунӑ салтаксене асӑнса. Пӗтӗмпе вара Вӑрмар районӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене халалланӑ 50 ытла палӑк. Вӗсенчен пӗри Вӑрмар салинче вырнаҫнӑ. Иртнӗ ӗмӗртех тунӑскере Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне юсаса ҫӗнетесшӗн. Ку тӗллевпе вырӑнти хыснаран 1 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев.